Պիտի շարունակենք այսօր մեր սերտողութիւնը, որ դաստիարակութեան վրայ սկսանք ասկէ երկու շաբաթներ առաջ։ Անշուշտ, տեսանք դաստիարակութեան կարեւորութիւնը եւ տեսանք անցեալ չորեքշաբթի, թէ որուն կ'իյնայ հոգեւոր դաստիարակութիւնը տան մէջ եւ ընդհանուր դաստիարակութիւնը անոր տակ, որովհետեւ ըսինք, թէ ամէն դաստիարակութիւն, որ հոգեւորէն դուրս կ'ելլէ, անաստուածութեան կը տանի, բայց ամէն դաստիարակութիւն, որ հոգեւորին հետ կը կապուի, այսինքն՝ Աստուծոյ եւ Աստուծոյ խօսքին հետ կը կապուի, անիկա մարդուն իմաստուն կ'ընէ եւ յաջողութիւն կը բերէ։ Այսօր պիտի նայինք, թէ ինչ բաներ կրնան մեր զաւակները մեզմէ գողնալ։ Անշուշտ, զաւակներուն վրայ է, որ կեդրոնացած ենք, բայց վերջը մեր հոգեւոր դաստիարակութեան մասին ալ պիտի խօսինք, բայց այսօր այս կէտն ալ կարեւոր է, որովհետեւ այսօր երկու գողեր կան, որ մեզմէ կը գողնան մեր զաւակները, եթէ ուշադրութիւն չընենք, եւ նամանաւանդ, եթէ հայրերը իրենց պարտականութեան մէջ թերանան։ Այսօր յստակ հակառակութիւն կայ Աստուծոյ ծրագրին կապուած դաստիարակութեան հետ, նամանաւանդ պզտիկներու դաստիարակութեան հետ, եւ այս երկու բաները, որ այսօր պիտի ձեր առջեւը դնեմ, անշուշտ սատանային գործիքներն են, եւ սատանան շատ լաւ կերպով իր ափի մէջ առած է եւ կը գործածէ այս երկու գործիքները, որ աշխարհը կորստեան տանի, որովհետեւ եթէ ընտանիքներուն մէջ զաւակներէն սկսի իր դաստիարակութիւնը, որ շիտակ դաստիարակութենէն, դաստիարակութեան հակառակն է, պիտի կարենայ յաջողիլ ընկերակցութիւններ, մշակոյթներ քանդել, ինչպէս նաեւ երկիրներ, ազգեր։ Առաջին բանը, որ այսօր կը գողնայ զաւակներ տուներէն, ան ալ հեռուստատեսիլն է, television, որ կրնամ ըսել, որ ընդհանուր առմամբ 30-էն 40 ժամ պզտիկներ այս հեռուստատեսիլին առջեւ կը կայնին եւ իրենց դաստիարակութիւնը հեռուստատեսիլէն կ'առնեն։ Այսօր հեռուստատեսիլը կը գործածուի ամենամեծ, ամենաշատ կերպով դաստիարակութիւն տալու։ Եւ կը յիշեմ, երբ որ մեր պզտիկները պզտիկ էին, երբ կը բանայի տեսնելու, թէ ինչ դաստիարակութեան պզտիկներու յատուկ ծրագիրներ կան television-ի վրայ, ամէն անգամ որ մտիկ կ'ընէի, միշտ մէջը կը գտնէի բաներ, որ հակաաստուածային են, եւ պզտիկներուն առաջին օրէն իրենց մէջը այդ հունտերը կը ցանեն։ Եւ այսօր, եթէ մէկը պիտի ըսէ, որ television-ին մէջը մանուկներու գոնէ մասնաւոր գէշ բան մը չկայ, ես պիտի ըսեմ, կ'երեւի լաւ մտիկ չէ կ'ընէր ինչ կը ցցուի կամ ինչ կը խօսուի այդ պրոգրամներուն, ծրագիրներուն մէջ։ Եթէ քարթուններուն նայինք, հոն տեղը այսօր կը տեսնենք առաջին բանը, որ շատ յստակ է, ծնողներու հակառակութիւն, երբ պզտիկները միշտ ծնողները ապուշի տեղ կը դնեն եւ միշտ իրենք աւելի լաւ գիտեն, իրենք շիտակ են եւ ծնողները բան մը չեն գիտեր, այդ միտքը կը տարածեն։ Եւ նոյնիսկ երբ որ ատի չըլլայ, մէջը կան նիւթեր, որ բոլորովին մանուկներու պատկանելի նիւթեր չեն, որ պզտիկներու մտքերը կը խանգարեն, կ'աղտոտեն սկիզբէն։ Neutral, չէզոք բան մը չկայ, ամէն բան գրեթէ հակաաստուածային են, ինչ որ television-ին վրայ կայ։ Եւ աս television-ը այսօր կը գործածուի նոյնիսկ դպրոցներու մէջ, երբ ուսուցիչներ չկան, ուսուցիչները պակաս են, կը տեսնենք թելեվիզիոնը կը գործածուի դաստիարակելու եւ հոն ալ ինչ ծրագիրներ որ կան, արդէն պատրաստուած են բոլորը պզտիկներուն մտքերը խանգարել, որովհետեւ, ինչպէս ըսինք անցեալ անգամ, երբ որ մէջը Աստուծոյ վախը չի կայ, Աստուծոյ խօսքին պակասը կայ դաստիարակութեան մէջ, այդ դաստիարակութիւնը վերջաւորութեան անաստուածութեան պիտի տանի, ուրիշ բան մը չի կրնար տանի, ընել։ Անկէ զատ, ինչո՞ւ կայ արդեօք 30-էն 40 ժամ տուներու մէջ թելեվիզիոն կը դիտուի, հեռուստատեսիլ կը դիտուի, շատ անգամ ծնողներու սխալն է ատիկա, որովհետեւ ծնողները babysitter, թելեվիզիոնը babysitter-ի տեղ կը գործածեն։ Եւ քիչ մը իրենք կ'ուզեն, եթէ հանգիստ ընել, քիչ մը ինքնակեդրոն կեանքեր ուզեն վարել, թելեվիզիոնը հոն պատրաստ է իրենց համար այդ գործը կատարելու։ Եւ ասիկա անշուշտ ամենավնասակար բանն է, որ երբ որ տունի մէջ թելեվիզիոնը կայ եւ ծնողներէն աւելի պզտիկը թելեվիզիոնին վրայ կ'անցնէ ժամանակը ծնողներուն հետ անցնելու տեղ, անշուշտ պզտիկին յանցանքը չէ, ծնողին յանցանքն է, ատիկա մեծ վնասներ յառաջ կը բերէ։ Եթէ վայրկեան մը հաշիւ ընելու ըլլանք, թէ մեր պզտիկները որքան ժամանակ կ'անցնեն ինչ բաներու հետ, պիտի տեսնենք, որ շատ քիչ ժամանակ կը տրուի հոգեւոր դաստիարակութեան տանը մէջ։ Անշուշտ դպրոց պէտք է երթան, դպրոցի մասը որ հաշուենք, բաւական մեծ թիւ մըն է անիկա, տունը կու գան, իրենց տնային պարտականութիւններ կ'ընեն, մի քանի ժամ ալ հոն կ'երթայ օրական։ Թերեւս կիրակնօրեայ դպրոց կ'երթան, շաբաթը 1 ժամ, եթէ եկեղեցի կը նստին, ան ալ 1 ժամը։ Տունը որքան ծնողներ Սուրբ Գիրքի դաստիարակութիւն կ'ընեն, անիկա բոլորովին հարցական է, կամ թէ ծնողներ կը նստին իրենց զաւակներուն հետ խօսելու, պարզապէս խրատելու, շտկելու, սրբագրելու, եւ անոր դիմաց կայ հեռուստատեսիլը, որ այս բոլորին տեղը կը լեցնէ, եթէ քիչ մը ծնողը բան գտնուի, թոյլ գտնուի, արդէն հեռուստատեսիլը կը գրաւէ միւս բոլոր տեղերը։ Անշուշտ, միայն հեռուստատեսիլը չէ, հեռուստատեսիլի կողքին կայ նաեւ վիդեոյի խաղերը, social media-ն, որ անոնք ալ կը գողնան պզտիկներու միտքերը եւ մեր զաւակները մեր ձեռքերէն կը գողնան եւ մենք, երբ որ կը մեծնան, կը զարմանանք, թէ արդեօք ինչ պատահեցաւ, ինչու համար մեր զաւակները անաստուած դարձան, աշխարհ գացին եւ այսպէս բոլորովին անտարբեր են հոգեւոր բաներու։ Սաղմոս 1:1-ը կ'ըսէ. «Երանելի է այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր ու մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր»։ Այս կը ցուցնէ մեզի, որ հաւատացեալ մը եւ հաւատացեալ ընտանիք մը չի կրնար ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ քալել, որովհետեւ աշխարհային խորհուրդը, ամբարիշտին խորհուրդը ոչ մէկ օգտակարութիւն ունի հաւատացեալին համար, եւ եթէ ժամանակ կու տայ այսպիսի բաներու, անպայման պիտի թունաւորուի։ Անոր շարունակութիւնը կ'ըսէ. «Հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ կը մտածէ»։ Ի՞նչ բաներէ հաճոյք կ'առնենք։ Անցեալները ականջիս հասաւ, մեր պզտիկ մը կ'ըսէ, եկեղեցի չուզեր գալ, եկեղեցին հաճելի չէ իրեն համար։ Եւ ցաւեցայ ատոր, բայց ցաւալին ան է, որ ատոր դիմաց այդ պզտիկը ուրիշ բաներ կայ, որ իրեն կը հրամցուի, որ շատ աւելի անուշ կը թուի, շատ աւելի հաճելի կը թուի, եւ ատոր համար կ'ըսէ եկեղեցի գալը իրեն համար հաճելի չէ։ Արդեօք մենք ի՞նչ բաներու կը հաճինք, մեր հաճութիւնը ի՞նչ բաներու մէջ է։ Ինչ բաներու որ կը հաճինք, անոնք են որ մեր մտքերը պիտի լեցնեն եւ անոնք են որ մեր խորհուրդները պիտի կառավարեն եւ վերջաւորութեան անոնք են որ մեր քայլերը պիտի ուղղեն։ Ասիկա մեծերուն համար ալ ճշմարիտ է, պզտիկներուն համար ալ նոյնն է։ Եթէ մենք մեր հաճութիւնը կը գտնենք Աստուծոյ խօսքէն դուրս, շատ վտանգաւոր տեղ կը գտնուինք։ Ի՞նչ կայ արդեօք այս աշխարհը, որ մեզի կը հրամցնէ, թելեվիժնը ի՞նչ բաներ կը հրամցնէ։ Դարձնենք Գաղատացիս։ Գաղատացիս 5, 19-էն 21, Գաղատացիս 5, 19-էն 21, կ'ըսէ. «Արդ մարմնին գործերը յայտնի են, որոնք են շնութիւն, պոռնկութիւն, պղծութիւն, գիջութիւն, կռապաշտութիւն, կախարդութիւն, թշնամութիւններ, կռիւներ, նախանձներ, բարկութիւններ կամ հակառակութիւններ, երկպառակումներ եւ բաժանումներ, չար նայուածքներ, մարդասպանութիւններ, գինովութիւններ, անառակութիւններ ու ինչ որ ասոնց նման են, զոր հիմակուընէ ես ձեզի կ'ըսեմ, ինչպէս առաջուընէ ալ կ'ըսէի, որ այսպիսի բաներ գործողները Աստուծոյ արքայութիւնը պիտի չժառանգեն»։ Պօղոս առաքեալը հոս մարմնի գործերուն մասին կը խօսի, բայց ճշմարտութիւնը այն է, որ հեռուստատեսիլը ճիշդ այս բաներն է, որ կը հրամցնէ մեր պզտիկներուն եւ մեծերուն, անոնք որ շատ ժամանակ կ'անցնեն հեռուստատեսիլին վրայ, եթէ վայրկեան մը մտածէք ինչ կը դիտէք, բոլոր այս բաները կը պարունակեն մէջը ձեր դիտածներուն, եթէ աստուածային բան մը չկայ մէջը, սուրբգրային բան մը չկայ, հակառակը ասոնք պիտի ըլլան։ Եւ մեզի մեր մտքերը այս բաներով պիտի զբաղեցնեն։ Եւ ինչպէս ըսի, խորհուրդները կ'երթան հոն, մեր քայլերը հոն կ'երթան, եւ շատ վտանգաւոր է։ Իսկ ասոր դիմաց 22-էն 23, բայց Սուրբ Հոգիին պտուղը այս է, կ'ըսէ. սէր, խնդութիւն, խաղաղութիւն, երկայնմտութիւն, քաղցրութիւն, բարութիւն, հաւատարմութիւն, հեզութիւն, ժուժկալութիւն, այսպիսի բաներու դէմ օրէնք չկայ։ Արդեօք այսպիսի բաներ է որ կը հետապնդենք։ Ձեզի ըսեմ, եթէ հեռուստատեսիլին վրայ այսպիսի բաներ կը փնտռէք, պիտի չգտնէք։ Շատ քիչ բաներ կան, որ ասոնց հետ կը համապատասխանին, եւ անոնց մէջն ալ միշտ այսպէս խառնուած բաներ կան, միտքեր։ Ուրեմն կը նշանակէ, թէ եթէ մեր տանը մէջ եղած դաստիարակութիւնը աստուածային պիտի ըլլայ, չի կրնար հեռուստատեսիլէն գալ։ Հեռուստատեսիլը հակառակ գործը կը կատարէ եւ, ինչպէս ըսի քիչ առաջ, կը գողնայ մեզմէ մեր զաւակները։ Սաղմոս 103, ներողութիւն, 101, 3-էն 4, Սաղմոս 101, 3-էն 4 կ'ըսէ. «Աչքերուս առջեւ շատ բան պիտի դնեմ, մոլորածներուն գործը կ'ատեմ, թող անիկա ինծի չփակչի, ծուռ սիրտը թող զատուի ինձմէ, չարը պիտի չճանչնամ»։ Այստեղը մէկ սկզբունք մը կը շեշտուի, կը յստականայ մեզի, որ պէտք է փախչինք բոլոր այն բաներէն, որ չարութիւն կը պարունակեն, ծուռ բաներ կան մէջը։ Շատ բանի պիտի չդնեմ, մոլորածներուն գործը ատեմ, թող անիկա ինծի չփակչի։ Այդ բաները ինծի հետ գործ թող չունենան։ Կ'ուզեմ անոնցմէ զատուիլ, չարը պիտի չճանչնամ։ Եթէ չարը պիտի չճանչնամ, այս բոլոր բաներէն պէտք է խուսափիմ։ Մէջը ըլլալով, անշուշտ ոչ թէ միայն ֆիլմերը, մուվիները կամ քարթունները, մէջը ըլլալով գովազդները, advertisement-ները, որ շատ անգամ շատ աւելի գէշ են, քան թէ ինչ որ կը դիտենք կամ կը կարծենք, որ լաւ է։ Անցեալները քարթուն կը դիտէի, տեսնելու հին քարթուններ են, որ մանկութեան դիտած ենք աւելի, ըսենք, պարզ բաներ էին այն ատեն, բայց մէջտեղը commercial-ներ դրին, որ մեծերու commercial-ներ են, եւ պզտիկ մը, որ եթէ կը դիտէ ատիկա, միտքը պիտի խանգարուի, եւ ասպիսի շատ commercial-ներ կան։ Դժուարութիւնը այս է, որ մենք այնքան տեսեր ենք այսպիսի գովազդներ, որ այլեւս միտքերնիս չ'արձանագրեր, որ ասի սխալ բան մըն է, այլեւս վարժուած ենք ատոնք տեսնելու։ Եւ երբ որ պզտիկները պզտիկ տարիքէն կը վարժուին այսպիսի բաներու, ինչ կը խորհիք պիտի ըլլայ վերջաւորութեան, երբ որ մեծերը տարբերութիւնը չեն գիտեր կամ թէ տարբերութիւն չեն կրնար դնել սխալին եւ շիտակին, պզտիկները սկիզբէն, եթէ այսպիսի բաներու առջեւ գտնուին, գիտցած էք, որ ոչ մէկ բան պիտի հասկնան, թէ ինչ է չարը, ինչ է սխալը, եւ պիտի ատիկա իրենց բնական դառնայ։ Եւ այս է վտանգը, առաջին գողը հեռուստատեսիլը, իսկ երկրորդ գողը կառավարութիւնն է։ Կառավարութիւնն է, որ այսօր գլուխ առած կ'երթայ, ամէն տեսակ ձեւերով կը փորձէ մեր զաւակները մեր ձեռքերէն խլել։ Երբ որ դպրոցները սկսան Ամերիկայի մէջ, ընտանեկան դաստիարակութիւնով սկսաւ, անկէ վերջը հասարակաց հանրային public education-ը, դաստիարակութիւնը մէջտեղ եկաւ, ուր տեղական շրջանակին մէջ եղող անձիք սկսան իրարու քով գալ եւ միասին դաստիարակութիւն ընել։ Անկէ վերջը, երբ որ community-ները միասին էին, կառավարութիւնը մէջը մտաւ, նահանգները ձեռք առին դպրոցները, եւ հոն երանի վերջանար։ Այսօր կազմակերպութիւններու ձեռք է մեր դպրոցները, որոնք իրենց յատուկ նիւթերը կը հետապնդեն, որոնք բոլորն ալ հակաաստուածային են եւ մեղքի ճամբուն կը տանին, ինչպէս կը լսենք դպրոցներու մէջ, այս վերջերս, ասկէ նախագահ մը առաջ, որ սկսան պզտիկներու վրայ trans-ի գաղափարը շեշտել, որ պզտիկները ոչ տղայ են, ոչ աղջիկ են, իրենք պէտք է զատեն, թէ ինչ պիտի ըլլան։ Եւ այսպիսի խումբեր կան, որ ձեռքերնին դրած են հիմա դպրոցներուն վրայ, եւ իրենք են, որ դպրոցի ծրագիրները կը կառավարեն եւ այսպիսի դաստիարակութիւն կու տան դպրոցներու մէջ։ Կառավարութիւնը իր տեղը ունի, չունի չէ։ Ղուկասը կ'ըսէ մեզի, Ղուկաս 20:25։ Երբ որ Յիսուսի եկան հարցնելու, թէ որուն պէտք է տային իրենց տուրքը, 20:25։ Ինք ալ ըսաւ անոնց. «Ուրեմն զայն որ կայսրին է, կայսրին տուէք, եւ զայն որ Աստուծուն է, Աստուծուն տուէք»։ Կառավարութիւնը Աստուած դրած է, Աստուած հաստատած է։ Եթէ Աստուած ուզէ, որեւէ մէկ կառավարութիւն կրնայ տապալել եւ ուրիշ կառավարութիւն տեղը բերել։ Կրնայ անիկա թագաւորութիւն ըլլայ, կրնայ ատիկա մեր կառավարութեան պէս դեմոկրատիկ կառավարութիւն ըլլայ, կարեւոր չէ, Աստուած կրնայ բոլորը փոխել։ Բայց մինչեւ այն ատեն, որ կառավարութիւն մը կայ, մենք ստիպուած ենք կառավարութեան օրէնքներուն հետեւելու, մինչեւ այն ատեն, որ այդ օրէնքները հակասուրբգրային չեն, հակաաստուածային չեն։ Մեր տուրքերը պէտք է տանք կառավարութեան, բայց Յիսուսի պարագային, որ այս առակ իրենց ըսաւ եւ այս հարցումին պատասխանը որ տուաւ, մեր տասանորդը պիտի երթայ Աստուծոյ։ Առաջին Տիմոթէոսի մէջ մեզի կը պատուիրէ յատուկ, որ աղօթենք մեր կառավարութեան համար։ Մեր պարտականութիւնն է աղօթելու մեր կառավարութեան համար։ Բայց երբ որ կու գայ մեր եկեղեցին, մեր եկեղեցին Աստուծոյ կը պատկանի, եկեղեցին Քրիստոսի մարմինն է, կառավարութիւնը ոչ մէկ կերպով պէտք է խառնուի եկեղեցիին կառավարութեան եւ կամ եկեղեցիին դաստիարակութեան։ Հռոմայեցիսի մէջ կ'ըսէ, պէտք է օրէնքներուն հետեւինք կառավարութեան, կառավարութիւնը իրաւունք ունի օրէնքներ դնելու, ինչպէս մինչեւ այն ատեն որ հակասուրբ գրային չեն։ Մեր անձերուն պարագային, մեր անձերը կը պատկանին Աստուծոյ։ Չենք կրնար կառավարութեան հպատակիլ, երբ որ կառավարութիւնը կը պահանջէ մեզմէ բան մը, որ հակասուրբ գրային է։ Մենք Աստուծոյ կը պատկանինք։ Չէ՞ք գիտեր, որ ձեր մարմինները, Առաջին Կորինթացիս 6:19-էն 20, ձեր մարմինները տաճար են Սուրբ Հոգիին, որ ձեր մէջն է, որ Աստուծմէ առած էք, ու դուք ձեր անձին տէրը չէք, քանզի գնով ծախու առնուեցաք, ուստի փառաւորեցէք Աստուած ձեր մարմիններուն ու հոգիներուն մէջ, որոնք Աստուծոյ կը պատկանին։ Հոս շատ յստակ է, որ մեր անձերը մենք պարտական ենք Աստուծոյ, Աստուծոյ նուիրելու, Աստուծոյ համար գործածուելու, եւ ոչ մէկ ուրիշ բան կրնայ անկէ առաջ գալ։ Ասոր կողքին, մեր զաւակները Աստուծոյ կը պատկանին։ Սաղմոս 127, 3-րդ համար, կ'ըսէ. «Ահա տղաքը Տէրոջը ժառանգութիւնն են, որովայնի պտուղը անոր պարգեւն է»։ Մեր զաւակները Տէրոջմէն մեզի տրուած են, եւ մենք պարտական ենք անոնց հոգ տանելու, ինչպէս անցնող մեր սերտողութիւններու մէջ խօսեցանք, թէ ինչպէս մենք տնտեսներ պէտք է ըլլանք։ Ուրեմն, ի՞նչ է կառավարութեան պարտականութիւնը, մինչեւ ո՞ւր կառավարութիւնը կարող է գործ մը ընել, մեր կեանքերէն ներս ինչ ազդեցութիւն կրնայ բերել կամ ինչ գործ կը տանի։ Առաջին Պետրոս 2:14 կ'ըսէ, թէ կուսակալներուն անոր կողմէն զրկուածներու պէս չարագործները պատժելու եւ բարեգործները գովելու համար։ Կառավարութեան գործը այս է, չարագործները պատժել եւ բարեգործները գովել։ Այս է կառավարութեան պատասխանութիւնը, պատասխանատուութիւնը։ Եւ ոչ մէկ տեղ կը տեսնենք Սուրբ Գիրքի մէջ, որ կառավարութեան կը տրուի պզտիկները դաստիարակել։ Եւ ասիկա անշուշտ, ինչպէս քիչ առաջ բացատրեցի, տարիներու ընթացքին կամաց-կամաց կառավարութիւնը ձեռք առած է եւ հիմա կառավարութեան մէջ գտնուող տարբեր խումբեր իրենց տարբեր ուղղութիւնները կ'ուզեն տանիլ դպրոցները եւ նոյնիսկ Քալիֆորնիայի մէջ տեղեր հասաւ, որ ստիպեցին ծնողներուն, որ իրենց զաւակներէն ձեռքերնին քաշեն։ Եւ ասիկա ընդհանուր սատանային գործն է, որ մեզմէ կ'ուզէ գողնալ մեր զաւակները։ Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ է, ինչպէս անցեալ չորեքշաբթի տեսանք եւ սերտեցինք, ծնողներուն կ'իյնայ դաստիարակչութիւնը, պատասխանատուութիւնը ծնողներուն յանձնուած է, նամանաւանդ հօրը, որ հոգեւոր դաստիարակութիւնը տանի, եւ հոգեւոր դաստիարակութիւնը, որ հայրը տանի, միւս բոլոր բաները իրենք իրենց տեղերը կը գտնեն։ Հիմա կը տեսնենք, որքան կարեւոր են այս պզտիկներուն դաստիարակութիւնը, եւ թոյլ չենք կրնար գտնուիլ։ Այո, շատերդ մեծցուցած էք ձեր զաւակները, հիմա ունիք թոռնիկներ եւ ունիք երիտասարդ զոյգեր, որ թերեւս ձեզի կը դիտեն։ Այս բաները, որ կ'ըսեմ, իրենց որպէս խրատ կրնաք տալ, եթէ դուք վերջացած է ձեր գործը, բայց ոչ մէկ ատեն մենք կրնանք ձեռքերնիս ծալել ըսելով, որ վերջացաւ, մենք բան մը ընելիք չունինք։ Ինչ ճշմարտութիւն որ կը սորվինք, կրնանք փոխանցել ուրիշներու, որ անոնք ալ օգտուին։ Ե՞րբ դաստիարակութիւնը կը սկսի։ Սաղմոս 58:3։ Ե՞րբ պէտք է սկսի մանուկներու դաստիարակութիւնը։ Ամբարիշտները իրենց մօրը արգանդէն խոտորեցան, որովայնէն մոլորեցան ու սուտ խօսեցան։ Ուրտէն կը սկսին պզտիկներ իրենց չարութիւնը մէջտեղ գալ, այն վայրկեանին որ կը ծնին։ Այն վայրկեանին որ կը ծնին, արդէն չարութեան կողմը կրնան բռնել։ Եւ եթէ կը յիշէք, ձեր պզտիկները որ կու լային, շատ անգամ իրենց լացը պարզապէս իրենց կամքը կատարելու համար էր, հակառակ որ լեզու չունէին, բայց կը սորվին սկիզբէն, որ ինչպէս կրնան ծնողքին կառավարել իրենց լացովը։ Եւ այսպիսի բաներ, որքան կը մեծնան, ալ աւելի մէջտեղ կ'ելլէ, եթէ կրթութիւն եւ դաստիարակութիւն չըլլայ, այդ զաւակները կը դառնան այնպիսի մարդիկ, որ բռնուելիքնին չի մնար։ Դարձնենք նաեւ Եսայի 58-ը։ 58:3։ Ու կ'ըսեն. «Մենք ինչո՞ւ ծոմ պահեցինք», ներողութիւն, Եսայի 28-ին, կ'ըսեմ, ծոմ պահելը ինչ կապ ունի։ Անշուշտ, ծոմ պահելը շատ բաներ օգտակար է, բայց այս բանին հետ ոչ։ «Որո՞ւ գիտութիւն սորվեցնէ, որո՞ւ կրթութիւն հասկցնէ, կաթէ կտրուածներուն»։ Հոս կ'ըսէ, անմիջապէս որ պզտիկ մը կաթէ կը կտրուի, արդէն պէտք է գիտութիւն եւ վարդապետութիւն դաստիարակուի իրեն, կրթութիւն, կրթութիւն կ'ըսէ աստեղը, ուրիշ տեղ վարդապետութիւն կ'ըսէ։ Այսինքն, շատ կանուխէն կրնանք այս բաները սորվեցնել։ Եւ Տիմոթէոսի պարագային կը կարդանք, Առաջին Տիմոթէոս 3:15-ի մէջ կ'ըսէ. «Նաեւ քու մանկութենէդ ի վեր սուրբ գրքերը գիտես, որոնք կրնան իմաստուն ընել քեզ փրկուելու Քրիստոս Յիսուսին վրայ եղած հաւատքովը»։ Տիմոթէոսի երբ սկսան սորվեցնել, մանկութենէն կ'ըսէ, մանկութենէն։ Հոստեղը մանկութիւնը կրնայ բացատրուիլ այն տարիքէն, որ հասկցողութիւն կը ստանայ, շատ կանուխէն։ Նորէն Երկրորդ Օրինաց 31, 12-էն 13։ Կ'ըսէ. «Հաւաքեցէք ժողովուրդը, այրերը, կիները, տղաքներն ու քաղաքներուդ մէջ եղող օտարականները, որպէսզի լսեն եւ սորվելով ձեր Տէր Աստուծմէն վախնան ու այս օրէնքին բոլոր խօսքերը պահեն ու կատարեն»։ Հոս կը տեսնենք, որ տղաքներն ալ այս խումբին մէջ կ'իյնան, սորվելու դասակարգին մէջ կ'իյնան, եւ անգլերէնը children բառը կը գործածէ տղաքներուն համար, որ այսինքն պատանեկութենէն աւելի պզտիկ զաւակներ։ Դատաւորաց 13:8։ Երբ ծնողները պէտք է սկսին դաստիարակութեան մասին պատրաստուիլ, նայեցէք, այս մէկը ձեզի պիտի քիչ մը թերեւս անակնկալի բերէ, կ'ըսէ. «Մանուէ Տէրոջ աղաչելով ըսաւ. "Կ'աղաչեմ, ով Տէր, այն Աստուծոյ մարդը, որ դուն ղրկեցիր, նորէն թող գայ ու մեզի սորվեցնէ, թէ այն ծնանելու տղուն ինչ ընենք"»։ Դեռ Սամսոն չի ծնած, Սամսոնի հայրը եւ մայրը կը մտածեն իրեն դաստիարակելու մասին։ Հիմա ամուսնութենէ առաջ, կը յուսամ ձեզմէ բոլորդ ալ մեծամասնութիւնիդ այդ մէկը ունեցաք, ձեր ամուսնութենէն առաջ ամուսնութեան դաստիարակութիւն կը ստանանք, նորա, ասենք, նշանուածներ, որ պիտի ամուսնանան, կը պատրաստուին ամուսնանալու, այդ դաստիարակութիւնը կը ստանան, թէ ինչ բաներ կան ամուսնութեան մէջ, որ իրարու հոգ պէտք է տանին, եւ ատիկա ամուսնութենէն առաջ կ'ըլլայ, ամուսնանալէն վերջ չէ, անշուշտ, երբ որ ըլլայ լաւ է, բայց Ամուսնութենէն առաջ այդ դաստիարակութիւնը կ'ըլլայ, որպէսզի անակնկալներու առջեւ չգտնուին, երբ որ ամուսնանան։ Եւ այսօր ամուսնալուծումներուն մեծ մասը պատճառը այն է, որ այս բաներէն չանցան երկու զոյգերը, որ պիտի ամուսնանային, եւ հազիւ կ'ամուսնանան, կը տեսնեն, որ իրենց ակնկալութիւնները հոն չեն եւ ամուսնալուծման կ'երթան։ Ուրեմն, ի՞նչ է ըսելիքս, որ զաւակներուն ալ սկիզբէն չծնած են դաստիարակութեան պատրաստութիւնը ունենալ, որպէս երբ որ զաւակներ ծնին, կարենանք անոնց մեծցնել Աստուծոյ ճամբաներուն մէջ, ինչպէս հոս կարդացինք Մանուէն, ինչպէս խնդրեց Տէրոջմէն, որ իրենց ուղղութիւն տայ։ Եւ Առակաց 22:6 մեզի կը պատուիրէ, 22:6 կ'ըսէ. «Կրթէ մանուկը իր ճամբան սկսած ատենը, որպէսզի իր ծերութեան ատենն ալ անկէ չկորսուի»։ Լաւագոյն ժամանակը դաստիարակութեան, երբ որ պզտիկ մը տակաւին նոր սորվելու կը սկսի, որովհետեւ ինչ որ սորվի, կ'ըսէ, անոր մէջ կը քալէ, աւելի դիւրին է պզտիկութենէն սորված բանի մէջ մէկը քալէ, քան թէ վերջը նոր բան մը սորվի եւ փորձէ փոխել իր կեանքին ընթացքը։ Մանկութեան ժամանակը կարեւոր է, որովհետեւ հոն է, որ պզտիկը կրնայ խորհրդակցութեան վարժուիլ։ Առակաց 1:8 կ'ըսէ. «Որդեակ իմ, քու հօրդ խրատին մտիկ ըրէ ու քու մօրդ օրէնքը մի մերժեր»։ Եթէ զաւակներ խորհրդակցութեան այս փորձառութիւնը չեն ունենար իրենց պզտիկութենէն, վերջը գլուխնին պիտի առնեն երթան, իրենք իրենց ուզած պիտի ընեն, որովհետեւ ծնողներուն հետ այդ խորհրդակցելու միտքը, գաղափարը չի կայ։ Եւ այսօր Ամերիկայի մէջ, կ'ըսեն, մէկը 18 տարեկան եղաւ, ալ ազատ է, ուզած բանը թող կրնայ ընել, թող երթայ, ինչ կ'ուզէ թող ընէ, ծնողներ այդպէս կը մտածեն, կը սպասեն, որ իրենց զաւակներ 18 ըլլան, որ ազատին։ Ընդհակառակը, եթէ այս խորհրդակցութեան միտքը ստեղծուած է տանը մէջ, զաւակներ, երբ որ նոյնիսկ կ'ամուսնանան, կրնան ետ գալ ծնողներուն հետ խորհրդակցութիւն ընել, խորհուրդ, ներողութիւն, խորհուրդ առնել։ Այո, երբ որ քու զաւակդ, երբ որ տարիք մը կ'հասնի, որ ալ ինք իր որոշումները կը սկսի առնել, ամէն պզտիկ բանի քեզի պիտի չգայ, եթէ 18 տարեկան է անի, թող 18 ըլլայ, բայց ըսելիքս ան է, որ նոյնիսկ 18 տարեկանէն վերջ այդ զաւակդ պիտի գայ քեզմէ խորհուրդ առնելու եւ անոր համեմատ որոշումներ պիտի առնէ։ Լաւագոյն բանն է, որ կրնաս դնել քու զաւակիդ մէջը, երբ որ խորհրդակցութեան կը վարժեցնես։ Երկրորդ, ինչու մանկութիւնը կարեւոր ժամանակ է մանուկի մը համար, որովհետեւ այն ատեն է, որ կրնայ մէկը դիւրութեամբ անոր սրբագրել կամ խրատ տալ, որովհետեւ երբ որ մեծնայ, ալ նոյն բանը չես կրնար ընել։ Առակաց 23:13 կ'ըսէ. «Տղայէն խրատը մի կտրեր, վասն զի եթէ զանիկա գաւազանով ծեծես, չի մեռնիր»։ Ուրեմն, եթէ անոնք, որոնք կը վախնան գաւազան գործածելու, կ'ըսէ, եթէ գաւազանով ծեծես, չի մեռնիր։ Անշուշտ, ամէն ինչին չափ սահմանը պէտք է գիտնանք եւ անոր մասին ալ կրնանք ուրիշ ատեն խօսիլ, եթէ պէտք է։ 22:15-ի մէջ ալ կ'ըսէ. «Մանուկին սրտին մէջ յիմարութիւնը կապուած է, խրատի գաւազանը զանիկա կը հեռացնէ անկէ»։ Եթէ մանուկը պիտի շտկուի, իր մանկութեան ատենն է, որ պիտի շտկուի, վերջը շատ աւելի դժուար է։ Ղուկաս 18:16, մանկութեան ժամանակը դաստիարակելը շատ կարեւոր է, որովհետեւ մանուկներուն համար հոն տեղը սրտերնին փափուկ է դեռ, եւ Յիսուս, նայեք, այս խօսքերը կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Թող տուէք այդ մանր տղոցը, որ ինծի գան, եւ մի արգիլէք ատոնք, վասն զի Աստուծոյ թագաւորութիւնը այդպիսիներուն է»։ Մանուկներ, որ Աստուծոյ ճամբուն մէջ մտնեն, Աստուծոյ զաւակ դառնան, շատ աւելի պիտի մեծնան, աճին, որովհետեւ սկիզբէն իրենց սնունդը կ'առնեն, եւ մանկութեան ժամանակը ամենադիւրին ժամանակն է, որ մէկը ապաշխարէ, Աստուծոյ դառնայ, ինչպէս կարդացինք Երկրորդ Տիմոթէոս 3:15-ի մէջ ալ, Պօղոս առաքեալը, երբ որ կը գրէ Տիմոթէոսի, կ'ըսէ. «Նաեւ քու մանկութենէդ ի վեր սուրբ գրքերը գիտես, որոնք կրնան իմաստուն ընել քեզ, ինչի համար, փրկուելու Քրիստոս Յիսուսին վրայ եղած հաւատքովը»։ Ուրեմն մանկութեան ատեն տրուած կրթութիւնը, իմաստութիւնը, որ Աստուծոյ խօսքէն կը տրուի մանուկին, կ'առաջնորդէ անոր փրկութեան, որովհետեւ, ըսինք, հաւատքի հետ կապուած է անոր կրթութիւնը կամ դաստիարակութիւնը եւ հաւատքի կ'առաջնորդէ։ Ինչո՞ւ համար կարեւոր է, որ մանուկին կանուխէն դաստիարակել ֆիզիքական գետնի վրայ։ Կարեւոր չորս բաներ կան, որ մանուկները ունին, որ մեծերը չեն ունենար այլեւս։ Առաջին, մանուկները Աստուծմէ տրուած հետաքրքրութիւն մը ունին եւ բնական այս մանուկներուն մէջ կ'ըլլայ, որ կ'ուզեն գիտնալ, հասկնալ, ինչպէս բաներ կ'ըլլան, ինչու կ'ըլլան, ինչպէս, ուր, այս բոլոր հարցումները որ կը հարցնեն, եթէ առաջին օրէն իրենց շիտակ ուղղութիւն տրուի, ինչ կը խորհիք պիտի պատահի, երբ որ մեծնան, անոնց մէջը պիտի հաստատուին։ Ուրիշ կարեւոր բան մը մանուկներուն վրայով ան է, որ իրենք զօրաւոր յիշողութիւն ունին։ Ինծի ըսէք, հիմա նոր լեզու մը սորվիր։ Փորձեցի, ասկէ երկու տարիներ առաջ, փորձեցի թրքերէնը քիչ մը զօրացնել, որպէսզի մեր պոլսահայ եղբայր քոյրերուն հետ աւելի լաւ կրնամ խօսիլ։ Ուղեղս չէր ընդուներ, յիշողութիւնս չուզեր աւելի բաներ աւելցնել։ Ուրեմն մանուկներուն այդ յիշողութիւնը իրենց համար մեծ առաւելութիւն մըն է, որ շատ բաներ կրնանք, որ սորվեցնեն, իրենք կրնան յիշել եւ պահել անոնք մինչեւ իրենց կեանքին վերջը։ Անկէ զատ Մատթէոս 18-ի մէջ կը խօսի պզտիկներու խոնարհութեան մասին։ Մատթէոս 18:4 կ'ըսի. «Ուստի ով որ իր անձը այս տղուն պէս խոնարհեցնէ, անիկա է մեծ երկնքի թագաւորութեանը մէջ»։ Մանուկները հպարտութիւն չունին, իրենք իրենց տեսնելու այդ կամ ես շիտակ եմի հարցը իրենց մէջ տակաւին զօրաւոր չըլլար եւ շատ աւելի դիւրութեամբ կ'ընդունին ճշմարտութիւնը, եթէ իրենց շիտակ սորվեցնող ըլլայ։ Եւ վերջին բանը, որ մանուկները ունին, շատ աւելի կը վստահին իրենց շուրջիններուն եւ կը հաւատան ինչ որ իրենց կ'ըսուի։ Եթէ սուտ բաներ իրենց ըսուի, սուտ բաներու պիտի հաւատան։ Եթէ աստուածային ճշմարտութիւններ իրենց տրուի, այդ բաներուն պիտի աւելի հաւատան եւ վստահին։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ պզտիկներու դաստիարակութիւնը կը սկսի այն օրէն, որ աշխարհ կու գան, եւ կը շարունակուի որքան որ կարելի է, եւ ասիկա շարունակական բան մըն է։ Քիչ առաջ Եսայի 28:9 կարդացինք, որու գիտութիւն սորվեցնէ, որու կրթութիւն հասկցնէ, կաթէ կտրուածներուն, քանզի խրատ խրատի վրայ, խրատ խրատի վրայ, հրաման հրամանի վրայ, հրաման հրամանի վրայ, այս է որ մանուկներուն շիտակ տեղ կը հասցնէ։ Խրատ խրատի վրայ, հրաման հրամանի վրայ։ Ծնողներ, մեծ պաշտօն, պարտականութիւն ունինք մեր զաւակներուն վրայ։ Եթէ մեր պիտի զաւակները ըլլան աստուածավախ զաւակներ, Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ փառք բերող իրեն, կը սկսի անիկա առաջին օրէն, եւ կը շարունակուի մինչեւ այն ատեն, որ մեզմէ խորհրդակցութիւն կ'ընդունին, եւ ատիկա կրնայ մինչեւ իրենց կեանքերուն վերջ ըլլայ, եթէ շիտակ հիմերը դրուած են։ Տէրը տար, որ ասոր մէջս ամէնքս ալ յաջողէինք եւ եթէ արդէն անցած ենք աս վիճակէն, ուրիշներուն փոխանցենք, որ մեր եկեղեցիներուն մէջ այս Քրիստոսի եկեղեցիին մէջ գտնուող ընտանիքները բոլորն ալ հաստատ հիմերու վրայ ըլլալով, մեր եկեղեցիներն ալ զօրանան եւ ապագայ սերունդներ գան, որոնք Աստուծոյ փառք պիտի բերեն։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։